Guys, kasihan banget kucing ini, bajunya udah sobek-sobek. Dia diketawain manusia guys, karena bajunya udah gak layak pakai. Dia sampai menangis di tengah jalan, sampai dia itu bersembunyi dan menangis sampai diketawain terus-menerus oleh manusia. Dan akhirnya dia melihat baju, tapi dia gak punya uang. Nah setelah itu dia bertemu sosok orang kaya guys. Orang kaya itu melihat dia sangat kasihan dan akhirnya dia diasuh oleh orang kaya dan dibelikan semua apa yang dia mau. Yang sayang kucing, like dan